Olivia Media. Ndio iwali biza akuta wakula. Wakula. Ndio kalamba. Kodi ife tifuna iwazi kanyamula miyala? Tifuna akalime ku munda wa muntu? Tifuna akalime ku munda wa chakwera? Akachite ganyu kwa chakwera? Inu ya accomplished constitutional lawyer. Kwa America nani modzi? America ima kudziwani, Britain ima kudziwani, China ima kudziwani. Ndeti dendaula kapuku acha bejabe hapo. Bwana. Kwila ni ntchito isetilipo. Kuyambira kunsanje ukafika uchitipa. Kunchinji kulikoma. Tonse amene tinapita kusikelo nduma kwana makeji sinafunthepo tukupangani ndosi kuti ndinu presidential candidate wa DPP ndi afford. Komanso a running mate ndikugwirani dzanja. Bwerani hapa. Ndanena kale ntchito yanga ni express. Digirani. Tigwirepo ntchito kuti chakwera amve uko. Maiwa ndio bwana anasankha kuti akhale running mate. Timvane pang'ono. Anasankhidwa kuti akhale running mate wathu. Pali zifukwa. Choyamba ndi mayi amene ali ndi experience. Chifukwa yoti ali ndi experience, boma laonongeka kwambiri. Kwawola ku Capitol Hill. Panafunika munthu amene amadziwa malamulo, wakhala mboma, wozika maganizo, komanso wa experience amene angatisunge bwinobwino akakhale ku Capitol Hill. Mayi takulandirani, andife tikuthandizani, zikongwambiri. Ntchito ya ine pasani 2 minutes timalize. Ndifuna kuti ndi adzutse a running mate komanso bwana atilankhule. Chomwe ndimafuna ndikulonjezeni bwana ndichi. Inu msavutike ndi kampeni. Inu bwana kadyeni somba kumangochi. Ntchito aitisireni ife tigaule. Tisireni. Awa mmadandaula nayo ni size zathu zaife. Tithana nawo. Kayamapha tithana nawo. Kayamaba tithana nawo. Kanyankhanza tithana nawo. MCP nifuna ndakumbutsa ichi. Ndikudziwa amene ndikulankhula pano agulira bando anthu kuti azitukwana. Ine mkamene tukwana kwambiri mpamene ndimagwetsa boma. Ndifuna nene ichi. MCP mudziwa kuti 1993-1992 tupita ku referendum. Nkhani inatuluka kuti MCP tipange ban. Amene anakuombolani kuti chipani chanu sachipange ban tinalife afford. Chifukwa manena kuti chipani cha anthu ambiri chisakhaleso chipani chifukwa is a terrorist group. Ndiye titakhala pansi nena kuti iya itabweretsa matipate. Ngati tabweretsa matipate tivomereza aliyense. Koma inali mistake. Ndiye inuyo msaganize kuti popeza zipani 9 tinakuyikani mboma, mmodzi mwa iwo tinalife ojiya kuti basi ya chakwera idzadze. Titaona kuti apa palibe zinthu zeni tinatulukamo. Your Excellency, tigwira ntchito.
musadandaulenso tigwira ntchito. Ma vice president dzukani, a secretary general dzukani, ma members a national executive onse a Ford ndi DPP dzukani. Pali mphwempho apa? Pali mphwempho apa? Ine sinapangepo misala, khalani basi. Ine sinapangepo misala usapota zinthu zopanda pake. Komanso agogo wa ine anali fumu chief mas. Anandiuza chinthu chimodzi kuti akuluakulu ni dambo mozimira moto. Moto woyatsa chakwera kulibenso dambo lina koma pita munthalika. Kulibe. Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video.